Peygamberimizin çok güzel bir Kur'an tarifi var. Kur'an iletişimi öğretisi var. Der ki İzâ ahabbe ahadukum en yükellime rabbehu felyakra'il Kur'ane. Sizden biri Rabbi ile konuşmak istiyor mu? Kur'an'ı anlayarak okusun. Kur'an'ı kıraat etsin. Kur'an'ı anlayarak okumak, Kur'an'ı kıraat etmek Allah'la konuşmaya eşdeğerdir. Çünkü Allah-u Teala'nın mektubudur Kur'an-ı Kerim. Bunu anlayarak okursanız mektubu yazanla konuşuyorsunuz demektir. Bundan daha büyük haysiyet mi olurmuş kardeş? Bundan daha büyük bir dava mı olurmuş? Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına sünneti olarak uygulama alanı belirlediği hususiyet Kitabullah'la hayatı buluşturmaktır. Bütün işi gücü buydu. Böyle yaptı. Tepkiler aldı, alır. O tepkiler aldı ama hakikat tepkilere galip geldi ve nihayet insanlık bu hakikat deniziyle buluşturuldu. Bundan sonra da buluşturulmaya devam edecek.